Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما ذكره الذاكرون الأبرار. الله أكبر كلما غفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر ما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر ما دامت السماوات والأرض. الله أكبر عدد خلقه ومداد كلماته ورضا نفسه وزنة عرشه. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله أكبر على صيام رمضان، الله أكبر على قيامه، الله أكبر على الركوع والسجود، الله أكبر على الصدقات، الله أكبر على تلاوة القرآن، الله أكبر على صلة الأرحام، الله أكبر على الإصلاح بين الناس. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. يا عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله عز وجل هو خير زاد يتزود به العبد للقاء الله يوم القيامة. يقول مولانا عز وجل في محكم التنزيل: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. يا عباد الله، يروي لنا أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديت فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمت فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوت فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، كلكم تخطئون بالليل والنهار. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي، إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني، ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم فدعوتموني لآتيت كل واحد منكم سؤلته ولا يزاد في ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألة ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه، أو كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu akbar e suumayee, Allahu akbar e hoorugol, Allahu akbar e daragol naafa, Allahu akbar e rukuu e sujuud, Allahu akbar e ittugol sadaka, Allahu akbar e naafugol jemma, Allahu akbar e jokkugol enɗan e nder lewru suumayee, Allahu akbar, en mawninii Alla no haanaa mawninireede, yo Alla taw o jaɓanii en korka kan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fillii e hadiis, hadiisul qudusi, Alla subhanahu wa ta'ala o daali, o inni, "Yaa ibaadii, ko onon yo jiyaaɓe am, inni harramtu zulma ala nafsi, mi harminii tooɲe e jaati am min Alla, wa ja'altuhu baynakum muharrama, mi waɗii ɗum kadi ko harmuɗum hakkundeeji mooɗon, falaa tazaalamuu, mi torike on, mi jeejii on, wata on tooɲindir." O noddi jiyaaɓe makko ɓen kadi, o wi'i, "Yaa ibaadii, ko onon yo jiyaaɓe am, kullukum daallun, on fof mooɗon ko on majjuɓe, illa man hadaytu, si wonaa on mo mi fewni." Mo Alla fewni o, ko on woni feewuɗo, yo Alla on fewnu en. O inni, "Fastahduunii ahdikum, toree lan peewal, mi fewnay on." O noddi en kadi, o inni, "Yaa ibaadii, ko onon yo jiyaaɓe am, kullukum jaa'i'un, on fow mooɗon ko on weelaaɓe, illa man at'amtuhu, sinaa on mo mi ɲammini, ɗaɓɓinee lan ɲaametee, mi ɲamminay on." O noddi kadi jiyaaɓe ɓen, o inni, "Yaa ibaadii, wa kullukum aarin, on fow ko on holuɓe, illa man kasawtu, sinaa on mo mi holtini, ɗaɓɓiree lan conci ko min waawi on holtingol." O noddi on kadi, o inni, "Yaa ibaadii, wo ko onon yo jiyaaɓe am, innakum tukhti'uuna bil layli wan nahaar, hiɗon waɗa bakkaatu jemma e ɲalorma, foofaango e artiraango. Wo min Alla subhaanahu wa ta'aala, ko mi yaafotooɗo bakkaatu, toree lan yaafuyee, mi yaafoto on." O inni, "Ko onon yo jiyaaɓe am kadi, onon yo jiyaaɓe am, o yaa ibaadii, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uuni." Wo en waawataa mo nafude hay e huunde, sakko nafen mo. O inni kadi, "Ko onon yo jiyaaɓe am, on waawataa lan kadi lorrude, sakko lorron lan." O noddi en kadi, o inni, "Onon yo jiyaaɓe am, wo si tawii aranɓe mon ɓen, e sakkitiiɓe mon ɓen, e yimɓe ɓen, e jinnaaji ɗin fow, ɓe wonii e ɓernde gorko gooto pet, ɓurɗo hulugol Alla, ɓe rewii Alla, wo ɗum ɓeydataa e laamu makko, sinaa yeru ko mesalal ittata e maayo." O noddi jiyaaɓe makko ɓen kadi, ko inni, "Ko onon yo jiyaaɓe am, si adiiɓe mooɗon, e sakkitiiɓe mooɗon, yimɓe mooɗon, e jinna mooɗon fow wonii e ɓernde aaden gooto, ɓurɗo yeddugol Alla, on yeddii lan, wo ɗum ɗuytataa e laamu an, sinaa yeru ko mesalal ittata e nder maayo." O inni, "Yaa ibaadii, ko onon yo jiyaaɓe am, wo si tawii adiiɓe mon, e sakkitiiɓe mooɗon, yimɓe mooɗon, e jinna mooɗon fow, on fow o wonii e tumbere wootere. Mo bee mon torike ko faalaa kon, mi jonnay mo bee mon ko faalaa kon, hara ɗum ɗuytaare e laamu an hay e huunde, sinaa yeru ko meselal ittata, si tawii ngal naadaama e nder maayo. Wo ko onon yo jiyaaɓe an kadi, si on fow on wonii e tumbere wootere, on hawtitii on yeddii lan, wo ɗum ɗuytataa e laamu an, sinaa yeru ko meselal ɗuytata si tawii ɗum naadaama e maayo." O inni, "Ko onon yo jiyaaɓe an, wo innamaa hiya a'maalukum, wo ɗum ɗoo ko golleeji mooɗon ɗi wonɗon e gollude, uhsiihaa lakum, miɗo moftande on ɗi, mi mooɓana on ɗi, mi marana on ɗi, summa uwaffiikum iyyaahaa. Hooti mi timminanoya on ɗum ɗoo, yawmal qiyaama, yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun, illaa man atallaaha bi qalbin saliim." Ɲande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafataa, ko nafata woo nden ɲande ko on arɗo ka Alla e ɓernde hisunde e sirko. Faman wajada khayran falyahmadillah. Kala tawoyɗo ka talkuru kuuɗe muuɗum ko moƴƴi, wo hara yo yettu Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa man wajada ghayra zalik, kala tawoyɗo ton kadi hara hinaa ko moƴƴi, wo fala yalumanna illa nafsa. Wata o felu hay e gooto si wonaa hoore makko. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, julɗo no haani yettugol Alla, kala mo Alla tawni ndee ɲalaande hannde, o okku maa duuɓi, haa suumayee taw maa. O okku maa cellal, o wawnu maa kadi waawugol hoorugol kadi lewru suumayee ndun kadi. Ɓaawo ɗun ɗoo kadi, o wawnu maa daragol lewru suumayee ndun kadi. Naafuɗaa, hooruɗaa, jannguɗaa Qur'aan, ittuɗaa sadaka, juuluɗaa iidi. Haza fadlun min Allah. Ɗun ɗoo ko ɓural moolanoongal. Heewii musiɓɓe meɗen, ɓe hooriduɗen e rowani, hannde ɓe maayiino. Heewii e musiɓɓe meɗen, ɓe hooridunoɗen rowani, hikka ɓe waawaali hoorude, sabu nawnaaje. Heewii e musiɓɓe meɗen, ɓe hooridunoɗen e rowani, hikka ɓe waawaali hoorude, sabu jogeede, sabu anngal cellal, sabu mankude feere. An Alla neeminirii ma rowani, o neeminirii ma hikka. Toro Alla subhanahu wa ta'ala yo o jaɓane ko feƴƴi kon, e ko hoorɗaa kon kadi, o newnana ma kadi ko woni e arde kon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما ذكره الذاكرون الأبرار. الله أكبر كلما غفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر ما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر ما دامت السماوات والأرض. الله أكبر كلما حمده الحامدون. الله أكبر كلما كبره المكبرون. الله أكبر كلما سبحه المسبحون. الله أكبر عدد خلقه. الله أكبر ومداد كلماته وزنة عرشه ومداد كلماته. يا عباد الله، يقول أحد السلف: إن من علامات القبول الحسنة، إن من علامات قبول الحسنة أن يتبع الحسنة حسنة بمثلها. بمعنى، كما كنا في رمضان، فعلينا أيضا أن نكون مثل ذلك في شوال، فهذه هي علامة من علامات قبول الطاعة. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokoojo on o wi'i, maande wondema dewal maa ngal ngal jaɓaama, ko waɗɗaa kon ka lewru suumayee, wakkilaare nde wakkiliɗaa nden e lewru suumayee, wo ko yaa wonir sifa non kadi ɓaawo suumayee. Ko ɗum holli haray dewal maa ngal ngal jaɓaama. Sa janngiino Qur'aana e suumayee, suumayee yehi a memitaali. A hooriino e suumayee, suumayee yehi a hooraali tenen e alkamisa 13, 14, 15. A jokkiino enɗan e nder lewru suumayee, suumayee yehi a taƴii enɗan. Ko ɗum ɗon hollaali wondema dewal maa ngal ngal jaɓaama. يا من صمت رمضان وقمت لياليه، حافظ على الفرائض في جماعة في المسجد، والخشوع في الصلاة، وبر الوالدين، وصلة الأرحام، وحسن الجيرة والجيران، والرحمة بالفقراء والمساكين. هكذا كنا في شهر رمضان، فعلينا أيضا أن نكون كذلك بعد رمضان في شوال، فرب رمضان هو رب كل الشهور. Ko ayyu o hoorɗo lewru suumayee, wurniti ɗii jemmaaji, darii juuli ɗii farillaaji, julde jamaa ka juulirde, yankinii ka nder julde maa, ɗiggani neene e baaba, jokki enɗan, naɓi sunna katiiji, moƴƴi e kawtal ngal, okkori waasuɓe, okkori tampuɓe, wo yaa wonir nii kadi ɓaawo suumayee. أيها الأحبة، فعلي وعليكم بصيام ستة أيام من شوال، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله، أو كما قال عليه السلام. No waɗɗi en kadi, musiɓɓe julɓe, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala newnani waawi timmingol lewru suumayee, nde ɓe hoorata kadi balɗe jeego e nder juldaandu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala hooruɗo lewru suumayee, o watti balɗe jeego kadi e juldaandu, baraaji makko haray hino fota wa hooruɗo hitaande nden. المحافظة على الصلاة بقيام الليل والناس نيام ولو ركعتين بعد صلاة العشاء مباشرة في البيت. No waɗɗii en fow meɗen heɓugol hay si tawi ko darɗe ɗiɗi naafaaɗe jemma, hay si tawi ko ɓaawo geeƴe ɗe mubasharatan, kono hara ka nder suudu maa a winnante baraaji wa si tawi a naafi jemma on. المحافظة على تلاوة القرآن في غير واحد وأقل شيء جزء واحد ولو في الأسبوع، وكذلك كثرة الذكر والدعاء والاستغفار والدعاء للأهل والمسلمين والمسلمات عامة. No waɗɗii en kadi hebbingol jantagol innde Allah, e toragol Allah subhanahu wa ta'ala, e insinagol ruttoo ka Allah, e toranagol hoore men, e toranagol ɓeynguureeji meɗen, e denndaangal julɓe ɓen fof. فيا من صمت رمضان، فاحذر يا أخي الكريم أن تهدم ما بنيت، وأن تسود صحيفتك بعد أن بيضتها. Ko ayyo musiɗɗo julɗo tedduɗo, renta hattirde e rentagol. An fuɗɗiiɗo ngurndan kesan, a waɗii kaydiiri maa ndin ndi laaɓii pos, a laaɓii e bakkaatu. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وحذار كل الحذر أن تسود ما بيضت من صحيفتك بعد رمضان. Haray ko rentagol, hattirde e rentagol, hara a ɓawlinaari, a tuuninaari ɗeri maa ɗin ɓaawo a laɓɓinde ɗi e nder lewru suumayee. وأخيرا أيها الأحبة، وابدأ حياة جديدة مليئة بالطاعة وتقوى الله عز وجل والعمل ليوم لا ينفع فيه المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Fuɗɗoɗen ngurndan kesan, ngurndan labaaɗan, ngurndan moƴƴan, tuubugol ruttoo ka Allah, jokkugol enɗan, moƴƴagol e tampuɓe, ittugol sadaka, juulugol jemma, janngugol Qur'aan, e yahugol hajjoya, waɗa umra, moƴƴo e mawɓe ɓen, jokkondira e ɓen taƴiiɓe ma, okkoraa on ɗalɗo ma, moƴƴoɗaa e on boniiɗo e ma. Ko ɗun ɗoo waɗɗi ma, fii yaa waawu continuude ɗan ngurndan ɗan fuɗɗinoɗaa e nder lewru suumayee. يقول سبحانه وتعالى: ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلني وإياكم من المقبولين، وأن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.